Hoy trabajaremos la lección de llave. La palabra llave se escribe de la siguiente manera: con una L y otra L a esta letra que está conformada por otras dos letras se le llama dígrafo, es decir, que tiene dos grafos, ¿verdad? Entonces tiene un sonido especial. Como son dos letras L seguida una de la otra, va a sonar ya, ye, yi, yo, yu, dependiendo de la sílaba en que se encuentre, de la vocal con que es combinada. En este caso, la doble L con la A suena ya. La V con la E, ¿recuerdas cómo suena? Suena B, muy bien. Ya, B. Inmediatamente vamos a leer las palabras que aparecen en este cuadro rojo. La primera palabra la acabamos de leer, ¿la recuerdas? Llave, muy bien. La siguiente palabra dice, la doble L con la A suena ya. La M con la A, ¿cómo suena? Ma, muy bien. Llama. La siguiente palabra dice, la doble L con la A, ¿cómo suena? Ya, muy bien. Y la N con la O suena no. Ya no. Vamos a leer la siguiente palabra. La S con la I suena sí. La doble L con la A suena ya. Sí, ya. Silla. La siguiente palabra dice, la C con la A suena K y la doble L con la E suena Y. Calle. La siguiente palabra dice, la O, como está sola porque no tiene ninguna letra aquí delante, suena así mismo, O. La doble L con la A suena ya. Olla. La siguiente palabra dice, la B con la O suena bo. La T con la E suena T y la doble L con la A suena ya. Botella. La siguiente palabra dice, la P con la O suena po. La doble L con la I suena G. La T con la O suena to. Pollito. La siguiente palabra dice, la G con la A suena ga. La doble L con la I, ¿cómo suena? G, muy bien. Y la N con la A suena na. Gallina. La siguiente palabra dice, la C con la A suena K. La P con la I suena pi. Y la doble L con la A suena ya. Capilla. La siguiente palabra dice, la B con la A suena va. La doble L con la E suena y. Y la N con la A suena na. Ballena. La siguiente palabra dice, la A, como está sola, no tiene letra aquí delante, suena así mismo A. La N con la I suena ni. Y la doble L con la O suena yo. Anillo. La siguiente palabra dice, la G con la A, ¿recuerdas cómo suena? Suena ga, muy bien. La doble L con la E suena y y la T con la A suena ta. Galleta. Muy bien. Vamos inmediatamente a leer estas palabras que están acompañadas de estas imágenes. Iniciamos con la primera imagen. ¿Qué observas? Una olla, muy bien. La palabra olla se escribe con O
que como no tiene ninguna letra delante, suena a sí mismo O. Luego la doble L con la A que suena ya. O, ya. Olla. En la siguiente imagen, ¿qué observas? Un gallo, muy bien. La palabra gallo se escribe con G-A que suena ga, doble L-O que suena yo. Gallo, gallo. La siguiente imagen muestra una calle, muy bien. La palabra calle se escribe con C-A que suena K, doble L-E que suena Y. Calle, calle. La siguiente imagen muestra un anillo, muy bien. La palabra anillo se escribe con A, que como está sola se pronuncia a sí mismo A. La N con la I suena ni y la doble L con la O suena yo. Anillo, anillo. La siguiente imagen muestra una ballena. Muy bien. La palabra ballena se escribe con B, A que suena ba, doble L, E que suena Y, N, A que suena na. Ballena, ballena. Y la última imagen muestra una silla. La palabra silla se escribe con S-I que suena así, doble L-A que suena ya, sí, ya, silla. Muy bien, vamos a leer inmediatamente estas oraciones que aparecen por aquí. Oye la bulla de la calle. Vamos a leerla completa. Oye la bulla de la calle. Muy bien. Vamos a leer la siguiente oración. Ese pájaro lleva paja a su nido. Vamos a leerla completa. Ese pájaro lleva paja a su nido. Muy bien. Vamos a leer la siguiente oración. Mamita llena mi jarro de zumo. Vamos a leerla completa. Mamita llena mi jarro de zumo. La siguiente oración dice, niño, dale tu silla a la señora. Vamos a leerla completa. Niño, dale tu silla a la señora. Finalmente vamos a leer esta última oración. La zorra mató a mi gallo. La gallina lo llora de acá para allá. La zorra mató a mi gallo. La gallina lo llora de acá para allá. Muy bien, repite esta lección para que te la aprendas completita. Suscríbete a este canal si aún no lo has hecho para que recibas todos nuestros videos y sigas aprendiendo muchísimo más. Hasta la próxima.